Tikulandireni ku program ineyi ya Kwagwanji pano pa TTV komanso wireless ya Times. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Program ya Kwagwanji timakhala tikukambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza zimene zikuchitika kuno ku Malawi, penanso zikakhote ndi zakunja koma zikukhudzanso mwina dziko la Malawi, timazionikanso. Ndiye timakhala ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times Group. Lachiwiri lililonse, zinthu zakhoti zonse zili bwinobwino, ndimakhala ndi Wanango Achafulumira, akuti mkulu wakudamwe. Nkhani imeneyo ndimacheza ndi akulu ena ake, ukhala ngati kutsogolo kukhoza kuvuta. Wanango, ndikulandire program imeneyi. Ndathokoza kwambiri. Nkhani ya mkulu wakudambwe, ndali ndi akulu ena ake akuti, "Ah, komano akulu amene aja zimene akunena zija ukhala ngati sizoona." Tidzayitana kuti ndikuti, "Komatu ndauzeni, ukhala ngatinso ndi banja la chifumu." Akuti iyayi, iwo pali zina zimene nkutheka sadapange, kaya za mbuzi, kupereka mbuzi, kaya kutani. Ndi akuti nde zimene zija tsiku lake tidzayitanitsa. Adzaya kuti mkulu amene uja khoza ukhale si mkulu wakudambwe. Yeah. Amene amanena chonchowo, bwino ake sindikuwadziwa, komabe tiyauze uthenga wapadera kuti iye asakayikire. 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 Eh. Ineyo ndine Mchewa weniweni. Komano Uchewaso nawonso uli ndi malevels itu. Tikanena zimene Achewa amayenera kuchita kuti akhale munthu, ineyo palibe chimene chinandiphonya. Zoona zimenezo. Zoona zake zimenezo. Akanena zakugulezo sinkhani. Efa mkulu yotu amalimba ndiwa kuti amene ine ndidzamfunsa. Okay, ayi, mudzafunsana. Adzafunse. Mwinanso mapeto ake ndidzakhala kuti ine ndamene ndidzaphunzitse. Oh, chabwino. Mwina mmalakwitsa pakuti gule timayenera tipange mwakuti Achewa amatera amatera. Ah, chabwino. Sinkhani yamasewera. Sinkhani yamase, nkhani yayikulu kwambiri. Kwambiri. Komanso ine Chichewa chimandisangalatsa, chikhalidwe chake, samachipanga dilute kuti mpaka iya izizi. Uchewa amene uli Uchewa icho ene ake amati Uchewa. Uchewa, Uchewa ndi Uchewa basi. Uchewa basi. Sitidzasiya kapena kutali iyayi. Andigule udza adzakhalapo. Adzakhalapo mpaka kalekale. Adzakhalapo mpaka kalekale. And I like it kuti it's not only mbali yachikhalidwe, koma penanso imakhala mbali ya entertainment. Kwambiri. Zimachititsa kuti penanso amagwiritsa, ndaonanso ena amagwiritsa gule yemweyo kuphunzitsa anthu zina ndi zina. Ina ayi. Masiku ano kuli gule oti amatha kusaka ana apite ku sukulu. Kuli gule wa mchechi kumene. Ayi, kumafika ndithu nakasinyengo ikusintha. Komano tikachotsa amene ndi pali gule weniweni lonso. Amene satu. Amene ndiso wachibwana. Ayi, musalowe mkatikati. Chabwino. Khoza kupangani samoni. Iyayi, sinkhani. Sinkhani. Ah, chabwino, tiyambe program yathu ndi nyengo imene ikuopseza chitetezo cha anthu, kumakamaka chigawo chakumwera. Akuti Cyclone Chalane, kukhala ngati kukubwera mphepo yamphamvu ina yake, mvula yamphamvu yoti ikhoza kuwononga. Ndiye anzathu za nyengo sikutinso akuyankhula mopsatira, awiri akunena kuti we should brace for floods, mm kuti ndi nyengo yoti ikuyenda ndithu. I think ikudutsa, mwina ifika chaku Mozambique ku kandilero kandi mawa, koma anati ikamafika ikhoza kusakaza kwambiri. Tibwerere mbuyo pang'ono, tati tione nyengo zimenezi ndi zoti zakhala zikuchitika mbuyo, zimatchulidwa ndi mayina, and of course zina sizimawononga kwambiri, koma mwina tikukumbukira kunali Cyclone Idai. Idai, Idai. Idasakaza kwambiri. Kwambiri. Komano ndi nyengo ngati zimenezi, ndiye tizitani ngati anthu, poti zikuoneka ngati kuti panopa tilibe mphamvu zoti ngaziletse? Apapa tisaname, ngati anthu, munthu tu ndiovuta. Chimene tidachita ife anthu, tidadzipweteka tokha, chifukwa nyengoyi kuti izipanga chonchi tidatengapo gawo. Gawo lake ndi kusakaza chilengedwe kumene kwapangitsa kuti mphepo imene zimayendera mwambamo zisinthe. Mitengo imene mwina imatchinga mphepo zina ndi zina tinayiduladula, mapiri anali ndi mitengo anayerayera monkamiyala. Ndiye zotsatira zake ndi zimene tikuona panozi, kuti chaka ndi chaka kukumabwera ngozi zobwera chifukwa cha chilengedwe, and zimabwera mosiyanasiyana. Nthawi zina ndi mvula yayikulu yochuluka ngati imene ikunenedwayi. Ndinene kuti imene akunenera kumalawi kuno iyamba mawa, mawa lomweli akuti tikhala tikugwa mvula yayikulu. And mvulayi simangobwera ngati mvula yayi, imatha kubweranso ndi mphepo yamkuntho kwambiri. Ndi nyengo zosiyana, komanso mukhoza kuona dzuwa apenanso mmene likumatenthera likumasiyana ndi mmene limapangira. Masiku ambuyo seza kuti zinthu zativuta. So ukunena zoona kuti apapa zoti ifeyo tingaletse zimenezi mwina zikhoza kutengerapo nthawi, chifukwa kuletsa izizi ndeti kwakuyenera kuti tibwezeretse chilengedwe mmene chinalili choti kale. Sichitenga tsiku Sichitenga limodzi. tsiku limodzi. Komano chachikulu chimene mwina tingalimbikirepo pakali pano, tikuyang'anayang'ana njira zoti tithane ndi mavuto amenewa, ndikuona kuti kodi titani kuti tisaluze miyoyo ndi katundu. Kuteroko ndimabwerera kumene kudala fati kukambirana nkhani yofunika kwambiri. Kwambiri. Ndi nkhani yokhudza moyo wa munthu, ndi ifeyonso kunoko tili ndi responsibility yomwe yofalitsa uthenga kuti anthu adziwe kuti kukamabwera chinthu ngati chichi tingathane nacho bwanji. Taonapo mbuyomo, I think kuli issue yoti anthu kumapeza kuti mwina kukakamirabe madera oti zimachita kudziwikiratu kuti ukuku olo mphepo imene kutchedwa isabwere, kumapeza kuti ma floods akuchitikabe. Akuchitikabe. Tichite bwanji pamene kuti distraction, tikudziwa zoti mmene akukambira zikukhanga distraction obviously ikhalapo. Ikhalapo. Koma nde kuti titeteze miyoyo ya anthu, titeteze kaya ziweto, kaya mbewu, kaya nyumba, titani? Nkhani yayikulu apapa ndiyoti tili ndi atsogoleri osiyanasiyana, kuyambira atsogoleri a midzi, mipingo, maboma, mu ma DC, machani, akuyenera kulimbikirapo kwambiri kufalitsa uthenga kuti anthu akhala akudziwa chimene chichitike, makamaka kuyambira tsiku la mawali. Chimativuta kwambiri kumalawi kuno mwina sitimamvetsa kuti ndi chani, koma nkhani ndiyoti pakatipa anthu fe tinatayirira kwambiri. Ndiye zotsatira zake ndi zimene tipeza kuti pakangobwera ndithu mavuto ngati awa, tikumaluza moyo umodzi kapena awiri, atatu, komanso katundu osiyanasiyana. Sizikumachitika mpaka kulilongwe kumachitika ma floods. Ma floods akumapangika. Musite ngati mmene madera muja. Amene samatheka. Ndiye tangoganizani kuti dzanadzanali kunali kamvula imene inagwa maola ochepa kwambiri, komano zimene zinachitika ngati pa mtsinje, pa bridge imodzi ya kulilongweko, penapezeka kuti mvula igwe mmene ikunenedwera, sindikudziwa kuti kati pazadutsika nzokayikira, pamadzi anapitirira. Kumadutsa pamwamba. Pamwamba, anthu kulephera kuwoloka. Izi ndi zionetsero zosonyeza kuti tinatayirira. Chifukwa cha anthu tinatayirira, malo ena ni mmene analengedwera ndi malo oti munthu sakuyenera kukamangapo nyumba kuti azikhalapo. And m'mizindamo mmene tikunena ngati kulilongwe, muli akuluakulu amene amayang'anira mzinda mmenemo. Mu Blantyre muno alimo, m'mabomamo alimo, paliponse pamene pali munthu pa anthu akuluakulu amene amayang'anira, kuyambira mfumu kukakathera mpaka namwina ku central government, kuboma kumene kwa president. So chimene munakhazikitsira atsogoleri imeneyo ndi cholinga choti tiziwunikirana kuti ichi ndi choyenera kuchita, ichi chosayenera kuchita. Ndi zodabwitsa kuona kuti zinthu zikuyenda moteromo. Ndikukumbuka chaka china chake kunali mavuto amenewa a ma floods anachitika, anayawononga kwambiri dera la ku Mzuzu, mbali ina yake ku Mzuzu. Nthawi imeneyo a vice president a Saulos Chilima alipo, adalinso a vice president, ndipo anakayendera. Anthu atayendera kumeneko analankhula mawu ndithu kuti ndi zodabwitsa kwambiri kuti malo amenewawa sipakuyenera kukhala anthu, koma anthu amangapo komano nyumba. Anthu amangapo nyumba. Chinadabwitsayo kwambiri nchakuti ndiye atamanga nyumba anthuwo malo osayenerera, and makhaso kumeneko akungowayang'ana. And strange enough, ena akubweranso- makhoto amapatsa solo magetsi pansi. Pamenepo mbada ananenanso kuti chodabwitsa nchakuti mabungwe amene ali aboma opereka madzi anapita ndikukaperekanso magetsi malo oti akuzoti awawa sipakuyenera kukhalapo anthu, chimene chidasonyeza ndithu kuti iya, anthufe tatayirira kwambiri. Zinapena pake zinthu sizikuyenda bwino chifukwa choti palo akachibwanabwana. So zikamachitika zoterezi tisamadabwe. Tikanati titsatire ndondomeko bwinobwino, bwezi mwina titachepetsa nkhani ya ngozi makamaka kukabwera nkhani ngati za chilengedwezi. Mukhozaona mukazungulira mBlantyre muno, mbali malo ena ndithu oti nyumba zina zopezeka pamwamba pa phiri. Kodi musochimwe sochitu not mwina just 10 years ago munali mitengo, Munali afisitu mitengo. amamveka amene Amamveka. muja. Pano pamwene munamangidwa mangidwa, sungapeze mofisolo mmodzi. Nyumba zili malo oti iweyo ukakhala umayitodapo amakafikapo bwanji manyumba imeneyo ali mundirandemo. Nyumba zili pamwamba pa phiri, ni malo amene munthu sakuyenera kukhala, komano tidamanga. So titangolimbikitsa malamulo kuti ya zinthu ziyende mmene zimakhalira, madera ena ndiodziwika kale. Masiku ano enewe sitinganene kuti ma floods achita uku, zikukhala ngati akumapanga pali pena paliponse. Sitona za mulilongwezo. Lilongwe, Balaka, kulikonse basi mvula ikangochuluka kupezeka kuti ma floods ndithapanga. Komano kulidera ngati la ku Shire Valley kumene timachilodziwiratu kuti malinga ndi mmene kudakhalira chilengedwe chake ndi kumalo kotsika kwambiri, ndi madzi onse amene amagwa mvula mtundamu, mitsinje yonse ikazaza imathamangira kuti kumeneko. Kumeneko sizikhala zokayikitsa, mvula ikangochuluka kandi kuMulanje, Ruo udzayambe kuzaza, mungodziwa kuti ndiye kuti kuChikwawako ali pa mavuto, fa akati afuna akathire muchani, muShire. Mushire. Mitsinje yonse tikuiona, so kuti madziwiratu iyi And kumeneko tu sizimatengeranso kuti zikhale olo a cyclone tikunenawo, almost chaka chilichonse, olo mvula ya normal ichi. Kumeneko mvula yabwinobwino imapezeka kuti kwabwerabe ma floods, and mvula yonso sifunikanso kuti igwe kukhako. Yakuntunda. Ikangogwa kuntunda kuno ndeti kumeneko ali chani, ali pa mavuto. Iyi ni nthawi yabwino yoti anthu aoneretu. Tinaona posachedwa apa kwa Makawa kuMangochi, madera oti sanapange kuma floods, koma kunali chani, ma floods. Floods. Mvula yake yochepa. Nanga kuli bwanji imene ikunenedwa yoti igwa? Kaya sitikuziwa kuti igwa mwa nthawi yayitali bwanji, koma chimene tikuziwa pa nchoti iyamba mawa, ndipo ikayamba mawa ikhala mvula yoti yochuluka komanso ya mphepo. Mvula yomweyi imene ikunenedwa kuti ya Cyclone Chalani kaya yachinagwa ikuchokera kumadera aku Australia kuti yadusa ku Madagascar. Mutati muone zithunzi zimene zikuonetsa ku Madagascar kwasakazika. Kwambiri kwambiri. So maiko ngati amene aja mwina ndi maiko oti ndithu ndi amphamvu, ali ndi zinthu zamphamvu. Kuli bwanji kuMalawi kuno kuti tinyumba take tamaudzu tochuluka kwambiri, ndiye kuti tikhozaona zovuta. Azathu akuShire Valley, nthawi ndi yomweyi. Boma pakatipa linatengapo gawo ndithu, taona madera angapo anamanga adzamati ma evacuation center, malo amene anthu amene ali malo oti khozochitika ngati ngozi zadzidzidzi ngazimezi azikachoka, azikakhala kuti iya ndi nyumba zomangidwa bwino ndithu. Inde, kwanu kwanu kuti anthu mukazazane kwina kwake kusiya kwanu si chinthu chabwino, komabe zimakhoti zangovuta. Zangovuta, komabe pofuna kupewa ngozi atiyeni tipite kumadera amene tikudziwa kuti ukuku bolako kusiyana ndi kumene tikudziwa kale kuti iyayi kuti kakhazikika kubwera mavuto. Ena apadza amanena moselewula, sindikudziwa kaya zoona, kuti iyayi ena akuti amachita dala kuti thandizo lizibwera. Chifukwa choti nthawi Yeah, munthu utu amaganiza nkutheka kuti ndizoonadi, ngati basi kumati ayi ine zindichitikirezi kuti thandizo libwere. Akuti alipo ena ndithu mwina ali nyumba ziwiri, ina kuntunda, ina kuntunda, ina kumadzi. Ah, basi kakhala nthawi imeneyi amakagona kaye kumadziko, kokhala kunika Koma tsono nchibwana atu. Mani masewera, kokhala kunika bulangeti kamodzi basi, kuti akaka olokata kokoloka, cholinga akuti muzalandire kandi ufa. Ife wanangu zimene munena zimadabwitsa. Kaya Zimadabwitsa kuti zimapeza kuti anthu achoti amakhudzidwa ndi ngozizo chaka ndi chaka, olo even kupatsidwa malo kuti sunthani pitani ku mtunda uwu, amakana. Amakana. Pali model village kuChikwawa, tikamapita msewu wa ku Kapichira, mudzitu onse unakhudzidwa, pati mati mudzi umene ndayiwala dzina lake, unakhudzidwa ndi ma floods amphamvu, I think in the 2017 if not 2018. Anthu achatu onse anakhala pamodzi kuti yayi akuluakulu, this is too much, anasamuka. Anasamuka. Mudzi omwewo they have created it, ali kuntunda kukhala bwinobwino, amanga nyumba zawo bwinobwino, koma ena alokuwapatsa malo amakana. Amakana, zikhulupiriro zake zosamveka. Ena ndithu kukana, ayi makolo athu anayikidwa kuno. Ndiye ndiye mufeso kuno. Afuna afereso kuno, kuti amene mukunenawo anatisiyapa, ndiye simungamapange zamoyo za anthu oti anatisiya. Tiyeni timvetsetse, nyengo inasintha. Chokaniko madera amene mukudzoti ngukayikira ngati inde imfa ili paliponse, komabe tisamachite kukhala kuyiputa dala ya. Tiyeni tipite malo oti uzizatiza kuonekera, anthu azimvetsetsa kuti i munthu sakanatati, sakanachitira Anayesesa bwino. munthu. Koma ano kumalo kuti anthu azichidzira kuti uku ndende kwa ngozi sizoona. Uthenga uli paliponse. Ndanena kuyambira wiki yatha kandi timene anayamba kunena azanyengo kuti chonde chonde mawa, pomafika mawa Lachitatu, tingoyembekeza kuti kukhala mvula. Mitambo ikazangoyamba mungodzoti mvula imeneyo sikhala yamasewera. Tiyeni titengepo gawo lalikulu kuti tipewe ngozi ngati zimenezo. Wanango, pamene tikumaliza nkhani imeneyi, ife cholinga chathu kuno nchoti tichenjeze anthu mmene akuchenjezera anzathu. Za nyengo pali nkhani imodzinso imene unakamba nkhani za a Vice President aChilima zimene adakamba ku Mzuzu. I remember anadzayenderanso ku Lilongwe, I think nthawi imeneyo kuti afa anthu atatu. No, anthu 6. Anachita kunena kuti he was shocked. Kenaka ananena kuti Lilongwe City Council, make sure kuti aliyense amene wamanga nyumba malo olakwika, kandi mbali mwa mtsinje, kandi moti pamadutsa mtsinje kala naukhotesa, make sure kuti you act on those. Koma zinapeza kuti kukhangati kandi nkhani za ndale, zapeza kuti Lilongwe City Council tikamabwerera kukafunsa kuti kodi directive ya Vice President ija mukuti nayo bwanji, samayankha zomveka. Andi mpaka pano nyumba zimenezo ngati sizidakokoloke ndizilipompo. Zilipompo. Nkhani yosalemekeza malamulo, unakamba kuti pali malamulo ena ake kuti it's obvious kuti apo munthu sangamange nyumba. Umati wapanga approve kuti pamangidwe nyumba, lomalo munthu wagula kwa ndani, poti mwina mtawuni muja malo amakhala under city council. Nkhani yosalemekeza malamulo in terms of ma structures tingathane nayo bwanji? Ndi nkhani yovuta kwambiri, koma ndiyofunika tonse kugwira napo manja. Nkhani imeneyi tikukhozaona gwero lake aliki kuti ndi nkhani yadyera, eh? Alipo anthu ena ake amene akudyerapo, kumapasa malo anthu malo olakwika, cholinga choti wapezeko kenakake, chifukwa amadziwa ndi amakawuza kumene kuti kumatu malowa ndi osaloledwa, ngati mufuna mmange ndeni mundiganizira mwakuti. Akatero iyeyo akuyika miyoyo ya zake pachiswe, cholinga choti akukwanitsa zofuna zake. So tachulutsa kwambiri dyera, anthu ambiri ayima pakatangale kwambiri. Titangothana kale ndi vuto limeneli lakatangale, ladyera, mukhozaona kuti tikhoza kubwerera kuchikale pamene ntchito zizigwidwa mwadongosolo mmene zimayenera kugwiridwa. Panopa anthu ndiokonda, odzikonda, kuthamangitsa chuma kwambiri, ndi aliyense angofuna adye, alemere, alibe nazo ntchito kuti zinakupangazo ziyika miyoyo ya ena pa chiopsezo, ayi ndithu. So mukhozaona kuti madera ambiri akhudzidwa ndithu ndi nthenda imeneyi yadyerayi, yakatangale imeneyi. Titayikapo mtima kwambiri kuti tithane nayo imeneyi, mukhoza kuona kuti iyayi, umafika mwina zaka 2, 3, nyumba zina ndi zina zimene zayima malo osakhala bwino zagwetsedwa, komanso osaloledwa wina ake kukamanga malo amene ali osaloledwa. Si tinaona makhaso ndithu pena nakhanga tutayamba Lilongwe mwe tikuine nayo, simagumula zosamangidwa malo abwino. Kwambiri. Tikuyembekezera kuti amene anamanganso kandi mbali mwa mtsinje, malo ena aliwonse osayenera, apange act imene apangira act ndi anzathu amashopu ake. Chabwino, tiyang'ane nkhani yokhudzaso ku Anti-Corruption Bureau. Timakamba nkhani ya ziphuphu ndi katangale, tilowerenso ndi nkhani yomweyo koma ku Anti-Corruption Bureau. Contract ya a Director General a Reyneck Matemba idachita expire kumayambiriro a mwezi uno. Panopa akungogwira ngati zodikira kuti kodi wina abwera liti. Nde what is interesting is that sizikudziwika bwinobwino kuti winayo boma lisankha liti. Komanso there is another element. Ngakhale a President adanena kuti ayi, sakufuna khale ndi mphamvu zomangosankha aliyense, malamulo sitidasinthebe. Kutero kapa pamene asankhe, ngati angasankhe malamulo asanasinthidwe, ndikuti asankhe nda President. Tiyambe ndi contract ya Amatemba yatha. Ku ACB zinthu ziziyendabe bwinobwino asanasankhe wina? Amatemba safowoka kuti ayi, nako basi ine ndili kumapeto? Iya, koma ngati Amatemba ali munthu woti dziko li amalikonda, chikhulupiriro changa choti ndi munthu woti dziko la amalikonda, wagwira ntchito kumeneko kwa nthawi yayitali. Chanayamba ngati a deputy, Deputy. and has been very active, so Kwambiri. So munthu sikuti ukamachoka choncho ndiye kuti zonse mpaka naku ndimati pasaononga, sayipitsa. Munthu ukamachoka si nkhani yoti ndi ndewu kapena kuyambana. Iwo amadziwa kale kuti angachedwe pangatani adzachoka ku ACB. Si zinthu zachilendo, and ndi contract yoti tsiku lochokera amalidziwa. Zimasiyana mwina ndi ntchito yoti ya Angokuchotsa mwina mwa, oh, ya permanent. Imeneyo sumadziwa, komano ngati iyo ndiyoti umadziwiratu kuti ine nkamatha zaka 2 ndikuti ntchito yanga yatani, yayima, unless adzandipangeso. So ndikhulupirira kuti saononga zinthu. Agwira bwinobwino mpaka ipezeke nthawi imene mwina tipeze kuti wabwera wina. Fa tikumanena kuti wabwera wina chifukwa choti sitikudziwa kuti maganizo amatembawo, maganizo osankhawa akuti bwana, koma ndikhulupirira aliso ndi mwayi woti akhoza kupitiriza. Koma zikumveka kuti Amatemba mbuyomu anadzanena kuti sakufuna kuchita renew. Ndi sitikudziwa zoti kaya akupanga maintain that stand. Koma tsono ngati Amatemba adanenapo kuti sakufuna kuchita renew contract, zikukhala ngati that's what is maintaining. Then aboma. Amadziwa zoti amatemba anena kuti sakufuna. Sakufuna panga Ndi nthawi yonseyi amadikira chani kuti mpaka contract yapanga expire? Of course I know kuti mwina ndi nkhani za bureaucracy zimalowera uku ndi uku, Kwambiri. koma si nkhani za zolimba ndi ziphuphu ndi katangale loti zizipanga mwamachawi. Zimafunika machawi kwambiri, chifukwa kukhala ndi gap imene nthawi ina yake sizingakhale bwino. Nanga si zinthu zochitikazi, makamaka nkhani za milandu yakatangale, ndiye ikuchitika mwina pafupifupi day ina yoti simadziwika, koma milandu ndiye ikupangika kwambiri. Tikunena pano anthu akupatsana ziphuphu pano. So ni nkhani yoti tikufunika ndithu kupanga kodi mwachangu kwambiri. Tiapemphe aboma kuti iye asayiyang'anire, mwachangu ndithu kupezeke kuti kumeneku kwabwera munthu wina ayambe kugwira ntchito. Ngati mmene kunena kuti amatemba atsimikiziradi kuti sakufuna kupitiriza, ndiye kuti kuyenera kupezeke wina mwachangu changu ayambe ntchito yake, kuti zinthu pasakhale nthawi yake imene yoti tayima iyayi, ntchito ziziyenda bwinobwino. Nkhani inayi ndi yovuta kwambiri chifukwa choti mawu ndi ananenedwa nda President kuti iwo sakufuna kuti azikhala ndi mphamvu yomasankha mkulu wa bungwe limene la Anti-Corruption Bureau, chifukwa choti akuona kuti ndi njira imodzi imene mwina ingapangitse kuti bungwe limeneli likhale la mphamvu. Pambuyo omwe anthu akhala kuliloza chala kuti nthawi zina anthu amati akasankhidwa amangoyang'ana mbali imodzi. Akakhala kuti mwina milanduyo yachitika ku anthu amene ali mboma, makhala ngati kuti zimavutirapo kuti milanduyo itengeredwe patali, chifukwa choti poganiza kuti amene anandisankha ndi ati, ndi omwewo. So pofuna kuthetsa zimenezi, a President ananena ndithu kuti ndi chinthu chimodzi chimene boma lawo lipange ngati atosalasi, kupanga kuti wosankha mkulu wa bungwe imene asakhale iwowo. Komano mwina zavuta apa ndi zoti nanga sindi zinthu zofunika malamulo, sangangosintha lero ndi lero. Pakufunika kuti Parliament kudzapite akayang'ane Corruption Act kaimati chani. Ndi kumekoko ngasi kumene analemba kuti wosankha azikhala ndani? President. President. Lero ndi ka clause kameneko kakachotsedwa. Tikambenso nkhani inakenso yochititsa chidwi kapena siyomvetsa chisoni, pamene anzathu apolisi akuti akufuna abwezerese ubale wabwino ndi anthu, zikupezeka kuti kwa Vumbwe kunachitika ndithu kachisokonezo kumene kukhala ngati zidayamba pa Christmas. Wapolisi mmodzi anachita ndewu ndi anthu ena. Kupezeka kuti afterwards mwina atazindikirano kuti ali ndi mphamvu zake zapadera kutengera mu zida zimene amapatsidwa zachitetezo, ati kumeneko anaombera anthu awiri, zikumveka choncho. Ndi kumeneko kunali chisokonezo. And this is coming at a time, monga ndanena muja kuti Inspector General akhala kunena kuti afuna abwezeretse ubale umene unawonongeka pakati pa apolisi ndi anthu wamba, then kuchitika ngati zinthu ngati zizi, zomvetsa chisoni. Koma let's look at ubale wa apolisi. Kodi panopa ubale uja, the mending imene akhala kunena, zikutheka ndithu bwinobwino on the ground kuti anthu wamba ndi apolisi akugwira ntchito limodzi? Ya, tikayerekeza ni mmene zinalili pakatipo, zikuoneka ngati kuti panobe anthu akulemekeza malamulo, akulemekeza, aliyense akudziwa ntchito yake imene akuyenera kugwira. Akakhala anthu amba akudziwa kuti pakati pawo pali anthu achitetezo, ena mwa iwo ndenda apolisi amene ntchito yawo nkuwateteza, osakhala kuti ndi anthu owopseza kapena kuti aziyambana nawo iyayi. Nawonso apolisi ayamba kuzindikira kuti munthu wamba si munthu oti amuchite chitonzo kapena kumzuza, ndi munthu amene akuyenera kugwira naye ntchito bwino, chifukwa amakhala naye m'midzi momo, m'matawuni imodzi. Timangoti ndife anthu amodzi, chifukwa ambiri ifetu tikukhala malenti manyumba ofana, oyandikana ndithu, madzera aneba ndi apolisi. Ndiye mukatero muyenerabe kuti muzigawana kani maungu kani chani. So pang'ono ndithu ndikuona ngati kuti kaubale kaja kakubwererapo, chifukwa choti izizi zochitika kuti uku apolisi akumenyana ndi anthu sizikuchulukira yayi. Mwina ngati ndazimverapo ndi madera ochepa, ndazimverapo kudowa nthawi ina yake zinachitika posachedwa apa, komanso ndi kumeneku kwa Vumbwe. Zangovuta kuti sindikudziwa kwenikweni kwa Vumbwe kuti chinachitika ndi chani eni. Komabe chingachitike chotani? Titsindike pano kuti. Nkhani imatha ndi kukambirana, osakhala kuti kutemana-temana ya. Anthu akwavumbwe ngati akumva kupweteka chifukwa cha zimene anachita wa polisi, ifeyo ndithu wazoti ayi, sikuti ndi chachilendo, chifukwa pamene aluza anthu kapena munthu akuyenerabe ndithu kuti amve kupweteka eti. Awonso apolisiso nawo iyayi, sitiudziwa kuti chinachititsa ndi chani. Ngati inali ngozi, chabwino. Ngati inali dala, ndiye kulakwa kwakukulu kwambiri. Fasunga chonse. Pano nkhani zake kukhangata kuti zinayambira komwe ku zisangalalo za Christmas, nkhani zake ka za personal. Basi, kwinako afterwards zabwerano kumfuti akuti. Ngati zinali choncho, ndeti zinalakwika, chifukwa sakuyenera kugwiritsa ntchito mphamvu zawo moteromo. Kumeneko ndi kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika kwambiri. In fact, apolisi imene ndimadziwira ine, tingoti anthu achitetezo onse ndi anthu amene amayenera kukhala patsogolo kuphunzitsa anthu mwambo, makamaka discipline. Ndi anthu amakhala ndi discipline kwambiri, fa kuli maphunziro ake ndithu kuti munthu akhale wa discipline, and discipline imeneyo amayenera kuti apereke kwa aliyense. Zizodabwitsa kwambiri kuti wapolisi wina akhoza kuganiza mwina zogwiritsa ntchito mphamvu zake molakwika. Ndi chinthu chimene ndikukhulupirira kuti pakali pano akafufuza fufuza kupolisiko, akapeza kuti izizi ndi zoona, ndiye kuti mwina wapolisi amene akuyenda kulandira chilango. Komanso anthu akwavumbwe iyayi, mitima inasweka, komano njira yoonetsera kukwiya kapena kukhumudwa kapena kulira kumene sikutenga miyala kapena chakugenda. Kodi nanga tikanena kuti uyu wamenya uyu nkukabwezera uyu nkukabwezera, ndiye kuti nkhondo sitani? Sitha. Nkhani timakambirana, adithe mwamtendere. Zikumveka anthu ena kumanena kuti ayi, sakukamba momveka bwino anzathu apolisi omwewa, chifukwa choti mwina akukhudzidwa ndi mmodzi wa iwo. Then ndikubweretsa nkhani foti mwinanso pakatipo kwakhala kukumveka mphekesera zoti upeza kuti mwina wa polisi zikumveka kuti wagwiririra ka mwana, milandu yake osamaoneka bwinobwino. Kodi anzathuwa akankwatira mama wa pawailesi amakamboti kapena amalumbira kuti azitetezana kwambiri kuposa kuteteza anthu? Fa amatetezana kwambiri ndithu. Pakapeza kuti wa polisi waita ina yake, olo kayendetsedwe ka nkhani zake zimapeza kuti akukhala ngati kuti akusisitika chonchi, pamene wina munthu wamba kuti achite zotero, iye amathamangira, wamangidwa, akaonekera kubwalo la milandu posachedwapa. Koma kha mmodzi wa iwo zimakhala ngati pena zikubwerera mbuyo pang'ono. Mwina a case in mind iso ndiya kwa Nsundwe ija yoti mwina it had to take mwina change of government kuti nkhani ija yambe at least kulongosoka. Of course, even before that, nde zimene sizinaso zimene zimayitsa kuti mwina anthu azakayikira anzathuwa. Ya, ngati pali kugwira ntchito mosalongosoka, ngati mwina zimene mukunenazo kuti kutetezana pamene anthu akuchita kuona kuti uyuyu walakwitsa, chifukwa palibe munthu amene ali pamwamba pa malamulo, ngakhale iwo ali osungitsa malamulo kumene apolisiwo, komano nawonso malamulo amayenera kutani? Kuagwiritsa ntchito, ndipo lamulonso likhoza kugwira ntchito pa iwo. Akapezeka kuti aphwanya lamulo, akuyenera kuti alandire chilango chofanana ndi mmene aliyense amalandirira. So kumakhala kulakwitsa kwambiri kuti azikhala ngati akubisanabisana pamene wina wapanga chinthu cholakwa. Kumene ndi kumakhala kulakwitsa, and mwina akanadziwa kuti kupanga zimenezo ndi chinthu chimodzi chimene chimapangisa kuti mwina anthu azikhala ndi mkwiyo akaona. Fa amaganizira kuti tikapanda kupanga ifeyo, ndi kuti nkhani mwina ithera pati? Pomwepa, chifukwa choti amati so bwino wake akuti ali pakalikiliki ofuna kusintha ubale wawo ndi anthu, achitengerepo chamwayi kuti zina zimene anthu mwina amadandaula ndi zimenezo, kuti akakhala kuti okhaokha wina wachita zinthu, anthu akufuna aziona pakuchitika zinthu mwachangu, kaya ndi kumangidwa kumene, kaya ndi kupitisidwa ku khoti, ziziyenda mmene zimayenera kuyendera ndi ngati anthu awo. Titenga kaye ka break pang'ono. Tikamamaliza, ndikufuna tiyang'ane nkhani ya anzathunso achitetezo, asilikali ankhondo abwera kuchokera ku DRC. Nde tinaona pena zithunzi, yayi, anthu kusangalala foti mission iyi, yayi, kunalibe ma casualties, onse agwira ntchito yotamandika, they are back home. Nde tikamba nkhani imene kuti kodi anthu ngati amenewa amatanthauza chani ku dziko la Malawi komanso mwina ku Africa yense, dziko lonse lapansi, oti anapita kwina kuteteza anthu ena, abwerera. Mbuyomu tidamva kuti ayi, atatu, anayi kaya asanu atisiya konko, koma wabwerera bwino. Tizapanga treat bwanji anthu oterewa? Nde titenga kaye ka break pang'ono. Watsala mami. Mwayi suphonya mwini, koma popeza kanthu nkhama, chulutsani mwayi wanu wowina mphoto za nkhaninkhani kutumiza uthenga wa palamya kapena kuti SMS yolemba "Changu" ku 1895 mu mpikisano wa Changu Pamalo Promotion. Mpikisanowu ulipo kufikira pa 30 April 2021. Ndondomeko zonse zoyendetsera mpikisanowu zizatsatira. Tikulandireni ku gawo lotsiriza mpulogalamu imeneyi ya Kwagwanji. Tikupita ku break ndimakamba kuti anzathu achitetezo, asilikali ankhondo anali ku DRC, abwerako, ali kumudzi after 2 year, makamaka 1 year, I think, ndi miyezi 2. Amayenera kubwera mu September, koma nkhani za COVID zidasokoneza zinthu, nde abwera. Anthu amene ndimatenga kuti mwina ndi ma heroes athu oti timayenera kuti mwina tizapanga treat mwina mwake, foti amakhala kuti apita kumene ngati ku DRC, ene akamati kumeneko ndi nkhondo, amati Force Intervention Brigade, ati ma peacekeeping ena aja kuti amayenda lopanda futi, koma amene kamakhala kuti akuyenda ndi futi m'manja. So ma ambush amachitika. Mwayi chaka chino abwera ndithu onse mmene anapitira amoyo. Ndi nkhani yopatsa chidwi komanso yokoma. Eya, kwambiri. Tisayiwale kuti tikuchokera posachedwa apa pamene dziko lino lidapezeka kuti anthu ngati omwewa, chifukwa chaka ndi chaka tikhala ngati kuti timatumizako ndithu asilikali, nangasi pofuna kulimbikitsa ubale umene tinawo ndi maiko ena, timatumiza asilikali athu kupita ku maiko kumene kamera kumadera kumene mwina akufuna kuti akalimbikitseko chitetezo, mwina iwo achepekeredwa. Kwambiri kumene timakonda kulowera pasiku ano ndi kumene ku DRC, kumene kukuoneka kuti kuli nkhondo ya mgonagona. Posachedwa apa atapita ku asilikali ndithu kunachitika zovuta ndithu. Ena anapeza kuti analuza miyoyo yawo kumeneko. Ndiye kupita ena ndikupeza kuti abwerako konse bwinobwino, iya, ndi chinthu cha mtengo wapamwamba kwambiri, chinthu chosangalatsa, chifukwa tikatero zikungoonetsa kuti asilikali athu ali ndi ukadaulo wapadera wotha kugwira ntchito bwinobwino monga amenewo anaphunzitsidwa. Komanso ndi zonyadilitsa kwa dziko, chifukwa zikhoza kuti apopo tachita perform imene anthu amayenera kuti kuyembekezera. So iya, tasangalalira amene abwerawa, talimbikitse kwambiri kuti apitirize kugwira ntchito mwaluso ndi mwaukadaulo motero kuti mwina maiko ena akhoza kutengeraponso chani, chitsanzo. Pakanakhala kuti pamakhala mwambo wapadera, tikanapita nawo, tikanaona kuti kaya kupha mbuzi kuti, komabe apapa tasa. In fact, ya zimene unazo ena kunena kuti mwina mtsogolomo chabwino kuti sizima mwina kuyamba pompompo, mtsogolomo mwina kuzikhala mwina timwambo, kuti miyambo ngati imene kuti anthu abwera, anapita ku nkhondo, ngati imene zimakhalira nkhondo zakale zija. Zakale. Samati amwe abwerako muli moyo, let's celebrate together. Eh, kwambiri. Zofunikira kwambiri kuti zizichitika moteromo. Apapa mwina pa tikamasuntha kutsogoloko, akuluakulu awunikira kuti kodi tizathokoza bwanji mwapadera anthu ngati amenewo. Timamva mbuyomu mavuto ena amene amakhalapo ndoti mwina akatero, chifukwa akapita kumeneko amayenera kuti alandire kenakake malingana ndi ntchito anakagwira. Takhala tikumva mbuyomu anthu akuvutika ndithu, kuchedwa kuwapatsa kandalama kameneko, kukuta ndikukhulupirira kuti pano sizichitika. Pena amatolo ati kuwadula kupezeka Kuwadula kuti kumene. Ndi apapa iya, tiyeni zinthu ziyende mwachilungamo. Agwira ntchito, apatseni zinthu zimene akuyenera kulandirazo mwachanguso kuti mwina aone china chake. Pamene tikukambanso nkhani yomweyo ya anzathu chitetezo, asilikali, nkhani inanso imene imabwera kawirikawiri mwina ndi ya welfare yomweyo, yoti not only amene akupita ku ma peacekeeping missions, koma amene ali konkuno, kupezeka kuti mwina nyumba zawo pena zinthu sizikupanga fit status ya munthu amene is dedicating his life kuteteza dziko lino. Kodi kumbali ngati zimene sizofunikanso kuti tikonza ino, mwina boma likupanga sata kukonza nyumba, koma mwina ena kumanena ngati kuti yayi, tsono mbuyo mundeti matani? Kunena zoona, nkhani imene ya anzathu achitetezo ndi dera limodzi limene di. Kwa nthawi yayitali sanaganiziridwe, makamaka ku nkhani ya nyumbazi ndi zina ndi zina. Tikaona ndithu kuyenda mwina nyumba za kaya ma prison warders, kaya apolisi, ya asilikali amene ndi nyumba zoti zimene zimamvetsa chisoni. Ndi mwina timaganizira kuti mabanja awo sadzakula chifukwa nditi nyumba lina ting'ono ting'ono kwambiri, mwina one bedroom, komano mukukhala banja lathu mwina 86. Komanso tinamangidwa kalekale toti panopa kutiona tomvetsa chisoni. So tiyeni tione kuti project imene anakapanga launch ya president ku Karonga kani Nkhata Bay, Karonga, tiyeni yes. tione kuti kodi imeneyi itiphulira zotani, chifukwa mbuyomu tidaonanso kuti panali maganizo amene omanga nyumba ma thousand ma thousand, komano tinamva kuti pamene ali matuluka boma la Democratic Progressive Party, kunali kutamangidwa kaya ndi nyumba 15 zokha out of 10,000 kani 15. So tionetsetse kuti zimene zisachitikenso. Zimene anapanga launch ya president zikhale zoona. Akunena kandi nyumba, sindizoti amatchula ma figures, kandi 10,000. Yes, 10,000. 10,000, atati amange chaka chino 10,000, ndikukhalapo kaya chaka chimodzi kuzamanganso 10, ndiye kuti vuto ilili la nyumbali zakhala kuti tathana nawo. Timalize program yathu. Iwe ndi ine, I think ndekuti mu 2020 20. kukumana lero kubwera pa TV pano sikomaliza. Komaliza. Tidzakumana 2021. 2021. Timalize kuti pa Christmas zinthu sizinakhale bwino kumbali ya ngozi. Ngozi zinachuluka mwina close to 50%. Pa New Year pamene tikuwafunira anthu chaka chatsopano chabwino, malangizo kumbali ya mayendedwe pa nsewu, zochitikachitika zimene zachitika pa Christmas zija sizinakhale bwino. Iyayi, ifeyo poyamba tafunire anthu onse omvera ndi onera amene amatsatira programu imeneyi komanso kutsatira mapulogalamu ena kuno ku Times kuti ife tikufunani chaka chabwino, chaka chopambana kwambiri. Christmas yadutsa, zimene akunena mzangayo kuti sizinayende imene timaganizira. Inde, chisangalalo chinalipo, koma ambiri akhetsa msozi chifukwa cha ngozi. Tiye tisamale. Nthawi zina chisangalalo chiti zichitenga ndithu ma size yabwino. Zaka zizibwera ndipo zizibwera. New year imene ikubwera siyomaliza, zaka zizisintha. Tiyeni tisamakhale pena ngati kuti tizinthu taziona kumene yayi. Koma chaka chabwino kwa aliyense. Tiona naso mchaka chimenechi cha 2021, Ambuye akalola. Sikuliso COVID, anthu ena kumaona ngati kuti chaka cha nyuwani ndikuti COVID iso atsalatu 2020. Fa anthu amene akukamba ngati kuti mavuto onse amene anali mu 2010, kodi chosunthatu ndi kalenda basi. Kalenda. Koma umoyo ndi omwewo. Tipitirizebe kuvala mamaski, kusamba manja pafupi, ma social distance. Famuliriwo ndiye kukanalipo, andi panopa tikumva kuti wayamba kuchuluka kwambiri, andikhulupirira kuti wachulukadi chifukwa ndimaona mamawa ngati ku timu ya Bullets kokhako, dzana dzanali amanena kuti ndi anthu atatu, koma kucha kolero pa akunena kuti anthu 9. So ngati timu imodzi apezeka 9, ndikuwuzani ambiri ife famwa 9 mukhala ngati anthu 7 ndadza kuti sakuonetsa kudwala. Songopanga testa choti sikutinso akupva china chake kuti apita kucha. So zoti ambiri ife ndiye kuti tili nayo. Mutaona percentage imene yoti 9 kuchokera pa anthu kaya ndi 40 ndi yayikulu. So zoti ambiri ife mwina tinapo, koma kuti kusayezetsako. Ndikuthokozeni kwambiri wanangwa kuti munabwera mpulogalamu imeneyi. Tathokoza komanso kwambiri. ndikufunireni nyuwere yopambana. Tathokoza kwambiri. Tikatero ndikuti tatsirizanso program imeneyi ya Kwagwanji pano pa Times. Ine dzina langa ndine Alik Ponje. Lero nali ndi mmodzi wa akonza nkhani kuno ku Times Group, Wanangwa Chafulumira, amene amasanthula nkhani zosiyanasiyana zimene taziunika tsiku la lero. Bye bye.